Polygon Store YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün VX0101 tabancamıza boncuk ve gaz dolumu nasıl olur bunu göstereceğim. Öncelikle boncukları elimize alıyoruz ve şuradaki lipi aşağı çekiyoruz. Aşağıda bir boşluk var. Bu boşluktan boncukları gönderiyoruz. Boncuk dolumu gerçekleştiriyoruz. Arada boşluklar kalabilir. Bu oyuncağın çalışmamasına mani değildir. Gazımızı da ilk önce çalkalayıp alttaki valften dik bir şekilde koyuyoruz. Ve bu şekilde boncuk dolumunu gerçekleştirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.